Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, he wā e tahuri ai ngā whānau o Kaitaia ki te whakapai anō i te rohe whai muri iho i te waipuketanga o ō rātou whare inapō. I tū te pōhiri hei whakapuare ake i te whakataetae kapa haka ā-rohe o te whenua moemoeā i te rā nei, ā, ka rangatira anō tā tātou hōtaka i te rā nei i te honotanga mai o te Minita Whakawhanake Māori o Tama Pōtaka. Nō reira kei ngā uri o te mokopūrongo huri noa i te motu tēnā koutou katoa. Nō te ata tonu nei ka hui ngā kapa haka o Te Tai Tokerau, ā, ko tā rātou whakatau kia tū tonu te whakataetae ā-rohe o Maranga Mai e te iwi. Ahakoa kei raro te rohe i te karangatanga ohotata i tēnei wā nei. Ko tā tātou manuhiri rangatira i tēnei wā nei ko te Toihau Tuarua o te Waitangi Cultural Committee, a Rōpata Diamond, nō reira e te tuakana Rōpata e mihi ana ki a koe i tō hono mai i tēnei wā. Tēnā koe e hoa. E mihi atu ana ki a koe otirā ki a koutou. Ropata ahakoa ngā waipuketanga, ngā haukerekeretanga, ngā huarahi kua katia i roto i Te Tai Tokerau, i whakatau rā koutou kia haere tonu te kaupapa maranga mai. Nā te aha? Āna, i whakarongo mātou ki ngā whakatūpatotanga a ngā ratonga mate whawhati tata e meinga mai ana i te rā o inanahi kia kaua rawa e kupe nei i rongi ngā rori. Nō te atatū nei i hui tahi atu nei ngā ratonga, ngā kaunihere, otirā mātou katoa o te komiti nei, me te whakataunga atu e kua paki mai te rā, ko, ko whiti mai anō a Tamanuiterā, me tā rātou tautoko nei i tā tātou kaupapa. Ko te hihia a ngā kapa 14 tēnei, nā reira ko tā te komiti e tautoko atu ana i te hihia a ngā kapa o Te Tai Tokerau. Ka pai te whakatika au ki te pātai i tēnā pātai ki a koe mēnā e tautoko ana te katoa o ngā kapa o Te Tai Tokerau i tēnei whakatau. Nō reira, mihi ana ki a koe i tēnā whakautu. Engari e te hoa, mēnā i tahuri koutou o te kōmiti whakahaere ki te whakakore, ki te whakatārewa rānei i te whakataetae, he aha te utu ki ngā kapa, he aha hoki te utu ki ngā rohe? He nui. He nui te utu ki ngā kapa, ka mutu he nui anō te utu ki te komiti whakahaere ā-rohe nei. Nō reira, i āta matapaki, i āta wānanga mātou i te rā o inanahi, me ngā kōrero a ngā koromatua o Whāngarei Te Renga Parāoa, me ngā ratonga mate whawhati tata e meinga mai ana, ā, kua, ko, ko whiti mai a Tamanuiterā hei te rangi āpōpō, hei tēnei rangi tonu nei, ka mutu, ā, hei tā rātou, i roto i ngā whakatūpatotanga, me āta whakaaro atu ana tātou, ā, ki te ua marangai, ka heke mai, ā, hei te Rātapu, hei te Mane rānō e tū mai nei. Āe rānei he kapa o Te Tai Tokerau whānui kua makere mai i te kāhui o tēnei whakataetae i te mea kua kī atu rātou kāre e tae atu he uaua rawa kua katia ngā huarahi e kore rawa mātou e tae atu ka makere mātou i te kaupapa he āe rānei he kapa kua pērā tā rātou kōrero atu ki a koutou. Kotahi noa te kapa kua makere mai nei i tā mātou whakataetae i tēnei tau, ko ngā kaumātua o Ngāti Wai tērā. Te nuinga o ō mātou ruruhi, ō mātou kaumātua kua mau ki te riu o Whangaruru, ki roto ki a au i te kāinga nei, nō reira ko tā mātou o te iwi o Ngāti Wai ki a rātou kia noho haumaru rātou ki te kāinga. Engari te toenga atu ka tū hei te rangi āpōpō. Ka raru rānei te maha o ngā kapa ka whakakanohi i Te Tai Tokerau ki Te Matatini i te makeretanga o tērā kapa kotahi? Nō, kahore rano. 13 tonu ngā kapa ka tū ki roto i tō mātou whakataetae ā-rohe, nō reira taea tonu mātou te tuku i ngā kapa e whā hei whakakanohi i a mātou o Te Tai Tokerau. Ka pai. Hei whakakapi ake e te rangatira, kua kī mai koe kei te whiti te rā ki waenganui i a koutou i tēnei wā tonu nei, ahu atu ki āpōpō, ka paki anō hoki āpōpō. Engari, he aha tāu e rongo ana i ngā whānau o Te Tai Tokerau, o Matamatahuānga i roto i ngā iwi e pā ana ki te whiu a te huarere ki runga i a rātou i roto i ēnei rā tata nei? Kei te pai rātou, kei te ora rānei rātou? He aha ngā kōrero mō ngā whānau me ō whanaunga i roto i Te Tai Tokerau? E whakaaro nui atu ana mātou ki te nuinga. Kua aupēhi nei i ngā whakawhiunga a Tāwhirimātea i te ua marangai i te rā o inanahi. I te mea kua kite atu tātou ko waipuke katoa ngā riu, ngā kāinga, huri atu, huri mai i te Tai Tokerau. Nā reira ko te whakaaro nui atu ki a rātou. Kua aro atu ana ngā ratonga hauora Māori huri i te Tai Tokerau ki te tauawhiawhi i a rātou me ō tātou marae. Katoa huri atu, horapa mai i te Tai Tokerau, nō reira kei te tihi o whakaaro rātou katoa. Engari, i tēnei wā tonu, ko tā te whakatau a te komiti whakahaere ki te hunga marea, me noho tonu koutou ki te kāinga, me mātakitaki tonu nei i ngā kapa haka ki runga i te mataora nei, ka tū ko ngā kapa 13, nā reira, rawa kē mātou e hihi ana Te nuinga, te rahinga o Te Tai Tokerau ka whakaeke mai nei ki runga i i a Whāngarei Te Renga Parāoa hei te rangi āpōpō. Ko tā mātou i runga i ngā whakatūpatotanga, i runga anō hoki i te i te haumaru, ā, me noho tonu ki te kāinga. Ka rawe a Rapata e mihi ana ki a koe e te tuakana i te ataahua o ngā kōrero. Kua oti nei i a koe te whakatakoto hei taringa whakarongotanga ake mā te marea puta noa i te motu ko au tētahi Ka āta noho ki mua i te aroaro o te pouaka whakaata āpōpō, kia kite mārika atu ai au i te kounga o ngā kapa haka o roto i Te Tai Tokerau, nō reira, ngā manaakitanga ki runga ki a koutou katoa o Te Tai Tokerau i tēnei wā o te karawhiu a te ua, otirā i tēnei wā e eke nei ngā kapa haka o te rohe ki runga i te atamira o Tānerore. Ka mihi ki a koe e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe. Kāti e te iwi, rongo rā koutou, he wā ia tēnei e tahuri ai ngā whānau o Te Tai Tokerau otira o Kaitaia tonu ki te whakapai anō i te rohe whai muri iho i te waipuketanga o ō rātou whare inapō. Ko tōna 100 whare i rumakina ki te wai, ā, ko ngā tāngata ō rātou i, tokomaha ngā tāngata i huarangatia i ō rātou whare, ko tētahi he kuia E 94 ngā tau. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown i te hiku o te ika i Te Tai Tokerau. It's on in all the cupboards there so you can see the watermark. So that's how deep it was. Ko ngā mahuetanga iho mai o Parawhenuamea. I can't open this door cause it's all swollen. Ā, mākūkū tonu te whare o te whānau Gundry, uri nō Te Rarawa me Ngāpuhi. So we're just trying to do as much as we can, lift things up off the, the floor, the wet. We, we saved our memory photos before we left at 11 o'clock last night, but that's about all. And um, yeah, just trying to dry things out. We've been in touch with our insurance. Um, yeah, and we're just going to wait for the water to go down at the road so we can get our vehicles out. And when the burst, the banks burst, this is what happened. Hakoa whiti te rā, Nō te kākarauritanga o te pō, ka pakaru mai te wai. I turned the outside light on actually and all the water was just completely right up to our ranch sliders, the garage, everything. So we rang rung 1 1 and the time they got there it, it was just all coming in through the house and then we discovered when the fire brigade got here that the stock banks had burst behind Bells and Pack and Save which We copped it because it comes down past us. E mimiti tonu ana ngā waipuke i tēnei rori o Taupata i Kaitaia. E kite mai ana koutou anei ētahi o ngā whare i raru kino nei i te waipuke. Ā, anei ngā neipa o te whānau Gundry. Kei te kareti o Kaitaia e tatari tonu nei kia kite pēhea nei te nui o te raru ki ēnei o rātou kāinga. And round about, oh, half past seven, I noticed as I was closing up, more water was coming in, and by that time, an hour after that, every, all the houses were in our facility, area was flooded, you know, inside and out. We contacted the fire brigade who sent us the Unimogs. And these two people here, our lovely Nolene, who's 94, and Brian, who's 88, shimmied up the side of that Unimog like a two-year-old. Hei tā te kahikā kua hiki ake te pānui mataara, ā, e aromatawai ana ngā ratonga ohotata. To the evacuation, it was just to the, to the north of the township, um, houses surrounding Pack and Save. that uh, sit alongside the, the small river there, those were the ones who were immediately impacted by the, by the floodwaters. We have here, because, you know, the teams out there, um, Like Civil Defence, um, Top Energy, making an assessment, going from whare to whare to see whether it's safe for us to return. Kua whakaritea e te kahika he tahua motuhake mō ngā waipuke nei. And we've got a, a very good colleague friend that is going to put us up. Um, the insurance said to get a rental, but there is no rentals in Kaitaia. and we saved our dogs. we got two puppy dogs. My chainsaws were floating this morning, very sad, with the gnomes. Engari mō tēnei wā e rapu kāinga rua ana te whānau Gundry hei whare rēti tae noa ki te wā e whakaae ana kia hoki mai ki te noho ki tēnei whare. Hārata Brown, Te Karere. Kua manawa mai tawhiti ngā toa o te kapa haka i Ahitereiria i tēnei wā nei, he kapa e noho kāinga ana ki te urupū o Ahitereiria. Hei āpōpō ka tae atu rātou ki te muru o te ahi, ki te tai koura, arā, kia werohia rātou e ērā atu mō te taitara whakaihuwaka. Me whakawhiti atu tātou ki a Pōtaka Maipi ināianei kei te pōhiri i tēnei wā nei. Pōtaka, kei a koe. Kei te whiti mai te rā ki runga i a mātou i tēnei whenua o Te Tai Koura. Kei te whakariterite mai te pōwhiri ki ngā kapa haka katoa o te whenua moemoeā. Hoi anō i whai wāhi atu au ki te kōrero ngātahi ki tētahi o aua rōpū, ko Manawa Mai Tawhiti. A te iwi Māori, anei a Manawa Mai Tawhiti e kawe ana i te aroha o te urupū. Kua tae mai mātou o Manawa Mai Tawhiti ki te whakakanohi i a mātou i te i tērā taha atu taha o te Ahitereiria ki Western Australia, Wadjaganoonga Boodja, ā, ko tā tātou kaupapa te kawe anō i i a Ngāi Māori o o reira o Te Urupū ki Ahia. Our main thing is just get on there and have a jam. Mm. Have a jam, whānau. Like, yeah, my bro. Like, comp is, you know, it, it is the kaupapa here, but for us, our, our kaupapa first is, you know, just whānau. Mm. You know, as long as, as our whānau is happy with our performance, my bro, we're sweet. WA is probably the, one of the largest states, um, we're the third largest, so um, he, nui, nui, no, tokomaha ngā Māori kei reira, um, anō hoki, te whānui hoki o, o um, ngā wāhi noho. Nā reira, ai, he, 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 i ētahi wā he āhua uaua te uh, whakahuihui i, i a Ngāi Māori, uh, engari kei konei mātou e whakakanohi ana i a rātou. Just whānau really, mom, bro. Just the Māoris over there, they like to come together and just be Māori pretty much. Um, yeah, not much to it. I think we just, yeah, I think we just want somewhere to hang out on the weekend. Got nothing else to do at home, yeah. Just go to work, come home. So yeah, this is just a little safe space for our whānau to come and, you know, just express themselves in any way they can. Yeah. Nō reira, hei ēnei rangi whakatā nei e te iwi, e rua ngā whakataetae ā-rohe kapa haka nei e tū ana, kotahi ki Te Tai Tokerau, kotahi ki Ahitereiria. Hei aha, hei kimi i ngā māngai nō aua rohe ki Te Matatini 2027. I Ahitereiria e iwa ngā kapa e whakataetae ana mō ngā tūranga e toru. Kei te tai koura tā tātou kai kawe kōrero a Mātai Smith. Mātai, kei a koe te wā. Tēnā koe Te Manahau, āe tika tāhau, kei Te Tai Koura ahau, te wāhi e tū ai te whakataetae ā-rohe o Ahitereiria. E iwa katoa ngā kapa ka tū āpōpō ki te papa whakatū waewae a kāti kia tirohia e tātou ko wai ērā kapa. Tuatahi ake, e toru nō te rohe o Wikitōria ko Te Atawhai Pūmanawa, ko Te Hono i ngā Mātai Pūroa, kātahi te ingoa ātaahua ko tērā, me Te Whare Haka o Nārama. Nō Niu Haute Wēra, arā, New South Wales, tō tino kapa tērā nerā Te Manahau. Ko te raranga whānui, ehara rātou i te kapa hou ki tēnei whakataetae, me ngā uri ki tai o Rehua. Kotahi anake te kapa kua haere mai i te urupū, ko wai atu hoki, ko Manawa Mai Tawhiti, taihoa ngā kōrero mō tērā kapa i a Pōtaka Maipi. Ā, ko ngā kapa manaaki i te kaupapa me kī, nō konei ake, arā, ko Kuīni Hērana, Piripane, ko Ngā Manu Pūtohe, Ko Te Kahu Ariki rātou ko te kapa haka o Te Hau Tawhiti. Nā, inapō rā, nōku te whiwhi i tae atu au ki te whakaharatau whakamutunga a Te Hau Tawhiti. Ā, i kōrero hoki māua ko tō rātou kaiārahi a Te Wai Kāmihi Ormsby mō ōna kare ā-roto me te wairua o te kapa i mua i te whakataetae āpōpō. Kei te pai, kua tau te mauri, kua tau hoki te kapa, kua ngāio te wairua, um, yeah, I think kua rite tōna nei. Ehara i te mea e pīrangi nei au kia puta te ngeru i te pēke, engari he awete o ngā kaupapa kei te kawea ki te, ki te atamira. Āe, ko te kaupapa matua ko um, Aunty Natasha Takutai Kemp. Ko tana tama uh, ki waenga i a mātou, kua roa ia e noho ana i konei, ka mutu, nui te tautoko mai te whānau o Te Mānia, ka mutu uh, Aunty Tash mā, uh, mai tō mātou ōrokohanga. Nō reira, yeah, pai kia kawea mātou i a ia ki te whatārangi i tēnei tau. Hei maimai aroha. Mm. A tāku e whakapae nei te manahau ka heke a roimata i tērā maimai aroha mō taku tai. A kāti, koirā katoa tāku mō tēnei wā, kia maumahara tātou, e iwa katoa ngā kapa, engari tokotoru anake ka whai wāhi atu ki te whakakanohi i tēnei whenua rahi nei ki Te Matatini ā tērā tau. Wai ka hua, wai ka tohu. Te Manahau! Wai ka hua, wai ka mohio, tika tau, mātai e mihi ana ki a koe, otira ki a koutou o Taioro News, tika hoki tāna e pā ana ki a New South Wales, a State of Origin nei kāre he kapa i kō atu i a rātou. Hei muri ake i ngā whakatairanga e te iwi, ka hono mai te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka ki te āta wānanga i ngā take tōrangapū o te wā. Koia ko te Minita Whakawhanake Māori, ko Tama Pōtaka tōna ingoa, te kaikawe i te mana o Te Aute Kāreti ki runga i te moana whenewhene o Tōrangapū. Tēnā koe e te hoa, e te rangatira, e te Minita e mihi ana. E hoa, e te tuna nui o Utuhina, e mihi ana ki a koe. Kapohia ake te kakau o tō hoe ka whakautu ai i ngā pātai nei. Tuatahi, Te Tai Tokerau, He aha ngā āwhinatanga kua whakaritea e koutou o te kāwanatanga? E hoa e ai ki te kōrero kei te topetope atu a Mark Mitchell ki te āta tirotiro ki ngā take uako patapata marangai taumaha hoki ka tau ki runga i a rātou o te nōta, me te mōhio hoki nāku te karanga inanahi rā kia whai mai te hīkina whakatutuki me ō rātou mahi āwhina i ngā mahi ā-whare nei, tēnā pea ka whai anō i te tauira ki Ngāi Ōtonga te tuku atu i ētehi waka ā-whare nei, ngā motorhomes nei, engari tāria te wā ka mōhio ki ngā āhuatanga o Te Tai Tokerau. Kāre hoki e kore e te Minita ka whakaaro ake koe ki te tuku tautoko ki ngā marae kua whakapuare nei ō rātou kuaha i tēnei wā uaua. Me kōrero tāua mō te 50 tāra e haere ana ki ētahi whānau kia kore ai rātou e toromi i te utu kōhinu o te wā. Nā te aha koutou i kore ai e tahuri ki te tapahi te tāke i te kōhinu hei whakamāmā ake i te utu? E hoa, ko ngā mahi a te Minita Pūtea he āta whakahāngai i ngā take tahua, tae atu ki ngā take pūtea e whakatāmi nei i te hunga whānui, me te mōhio hoki mā tēnā e tau, mā tēnā 50 tāra e tautoko i ngā whānau e mahi ana, e whakatūwatawata ana i te ara me te anga whakamua ā rātou tamariki, ā, ka taea tonutia e te Minita Pūtea te tautoko i tērā hunga e tāmia ana e ngā utu nui mō te hinu i tēnei wā. Ka pai tēnā whakaaro nui e te Minita. Inarā hoki, haere au ki te whāinuinu i taku waka i kō tata ake nei, e hoa, pakaru pai te pūkoro, pakaru pai te pūkoro. Tama, e te rangatira. E hoa, kei te whai au i te paihikara, kei te whai au i ngā paihikara a aku tamariki i tēnei wā. Tēnā paihikara hiko, ngā paihikara aha rānei, ko te paihikara te tino waka i tēnei wā nei. Ko koe hoki te Minita Papa Atawhai i ngā take Papa Atawhai. Nō te Wenerei nei ka puta te kōrero ko Te Whanganui-ā-Tara te tāone tuatahi o te motu kia kaipāhua kore. He aha ngā whakamārama mō tērā e te Minita? E hoa, katoa ngā, ngā kīrehe nei me hoki atu ki wāwāhi, ki te hunga mate rānei. Ā, nā reira ko ngā paihamu nā, ko ngā kiore rā, ā, ko ngā toriura me ngā, ā, ngeru kino hoki rā, feral cats, e ngaungau nei i ngā manu taonga manu hoki o ō tātou ngahere, ō tātou moana. Nā reira, ko tō mātou, te āta tirotiro i ngā mahi nunui a Capital Kiwi tae atu ki Te Māra a Tāne, Zealandia, me rātou hoki ki Mātai Moana, Predator Free Miramar. Kua kite hoki i ō rātou tauira e whakatōpū nei i ngā pukenga me ngā pūmanawa o tēnei mea te patu, te puhi kīrehe. Nā reira, tino nui te tautoko ā tōna wā e hoa, ka kite hoki pea i tēti atu tāone nui pēnei tōna rahi, te āta tautoko, ā, tae ho te wā, tēnā pea ka riro mā te karere o tērā kaupapa e whakapāho. Ooh, kare kore, me whakamōhio mai koe e te Minita, ka tae atu mātou. Mihi ana ki a koe e te Minita e te rangatira, te toihau me kī, o ngā Minita Māori katoa i roto i te Whare Pāremata, kāri koa atu ki a tātou o te ao Māori, te Minita Whakawhanake Māori, nō reira, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero, ka hono mai koe ki tēnei hōtaka nei, ka hono mai koe ki a Te Karere, ka rangatira katoa i a koe te hōtaka. Ka mihi ki a koe, Tama Pōtaka, tēnā koe, ngā manaakitanga. Nōku te whiwhi, nōku te whiwhi. Ka kite Kia ora. Tēnā koe. E te iwi hei muri ake i te whakatā poto ka tahuri ki ngā huarere o te wā. Maranga! Nau mai anō ki te karere e kare mā, e haere ake nei ko ngā tohu huarere. E te iwi, koinā tātou kohinga kōrero mō tēnei rā, hei tērā wiki tātou tūtakitaki anō ai e mihi ana Tūrou, Hawaiki. All my life I get.